Saray bulan ed sakey taon. Say onaan ya bulan, kailuam, kailuam. Diad bulan na kailuam, iseselebra tayo so New Year o Bagong Taon. Say kumaduan bulan, karasig, karasig. Diad bulan na karasig, iseselebra tayo so Valentine's Day o Araw ng mga Puso. Say kumatlon bulan, karamay, karamay. Diad bulan na karamay, iseselebra tayo so graduation o araw ng pagtatapos. Say kumapat ya bulan, kaptangan, kaptangan. Diad bulan na kaptangan, iseselebra tayo so Agew na Pangasinan or founding anniversary of Pangasinan, tan Araw ng Kagitingan. Say kumaliman bulan, talabit, talabit. Diad bulan na talabit, iseselebra tayo so Flores de Mayo. Say kumanem ya bulan, lislis, lislis. Diad bulan na lislis, iseselebra tayo so Araw ng Kalayaan. Say kumapiton bulan, pawik-pawik, pawik-pawik. Diad bulan na pawik-pawik, iseselebra tayo so Nutrition Month Celebration o Buwan ng Nutrisyon. Say kumawalon bulan, mamawal, mamawal. Diad bulan na mamawal, iseselebra tayo so Buwan ng Wikang Pambansa. Say kumasiam na bulan, biskeg, biskeg. Diad bulan na biskeg, iseselebra tayo so Agew na Inkianak nen Mama Mary. Say kumasamplon bulan, dita, dita. Diad bulan na dita, iseselebra tayo so United Nations Day, o Araw ng mga Nagkakaisang Bansa. Say kuma-11 ya bulan? Pakayari. Pakayari. Diad bulan na Pakayari, iseselebra tayo so Feast of All Saints Day tan All Souls Day, o Araw ng mga Santo at mga Yumao. Say kuma-12an bulan? Uyamo. Uyamo. Diad bulan na Uyamo, iseselebra tayo so Christmas Day o Pasko. Saray 12an bulan ed sakey taon. Kailwam. Karasig. Karamay. Kaptangan. Talabit. Lislis. Pawik-pawik. Mamawal. Biskeg. Dita. Pakayari. Uyamo. Natan naamtaan tayo iray 12 bulan ed sakey taon. Tandaan tayo na say ngaran na bulan et onggagapo ed baleg ya letra. Natan, sika met so manbitla na saray ngaran na bulan. Subuken tayo. Gagawaen. Diad anton bulan tayo gaganapen so balang sinansakey? Flores de Mayo. Talabit. Agew na Pangasinan. Kaptangan. Buwan ng Wika. Mamawal. Valentine's Day. Karasig. Pasko. Uyamo.